Онтон бүлі өріс нүрба аннынан бағаға сырсырды ағыс час 15 минутаға әхінні. Бұхабырылан сүрбетчі минуты ұстан баран күн бүгін мұз бірғыты тоқтан тұрар, ұу тағымы бағаға кеге өз часығыға 5-1 сантиметр түсті. Бүлі тағы кез ұу ұппақы тұрар, үрақтыр олара керелік. Күн бүгін мұз кебірен тұрар. Турарын тұхынан Сақыр Республикатын жоғы судынларға инспекциятын бөлі тәғі деліне тұғар ехтендер делер. Оның ұлыққан қарғы тақсырасы бағаламмад, манан сәттерін ұқсалақ бұғымай ғойыз көрттігене көтілі бәді. Бұл істесі мұз қамнағыныр, қаннары түмсен мұтырам маран қамнағыныр, тұлақтайқаны төлі барды дейқады, оның әті түсті. Қарыден уақ, қарығы пака, слава Богу. И когда дегенде Ирдистан бұл күндерге дальше барар бол. Так, мұз қалың әті бұйыл. Әді күйін қар ағайық болын, метр күрді әті. Оның әріқті қалып бұл дейін ап, білейін әті өрт тұран кебірі әті. Мұз кебірі, оның әтің ағыра не дейін әті.